Ichen magi ka hek yobaga mafi hongli. Sana thoine mobile ani ahum puthoraklaga amamu thangat tawna yingli da ubada. Kadai di mobile no. Hoi khoi yai mana khule ina leirami password ka loin thugairabane. Kem yawda male. Min thibasu laktre aina yologe na pura ini. Amalorage tanchare. Sana thoine loksin baga nangde mobile amat tablai. Chair da famlaga nongdaire mana langkai kiba mobile da puthok laga sim satoi. Madi pawmini na mana loksilaktrabaso khangnaba mi amada paw chenlaga loksilhalakpani. Sana thoina phagiro ado lupai 5k piro. Hayeng wai nang luhongbada pirage sendoi selap yauna. He paktabi sidi sumki selai ko nawaga lising mo koiram dong male. As amang sang nang da changna radi fadongni. Nayum da dikhat pada chang basanga moine ha. Is hayreda tha da lupa lising am chawani. Aina masigi yumbu kong tang sida pithokli Thiga se yum da lem da phaya bro. Hekta lupa yang khaine mangja doi se khangedana. Ho lupa yang khai ta lora chalo. Ai thabam da tahokige. Sana thoidagi loba mobile da nongdairam bagi sim da hapchili. Email da save tawba number makhai di lehora male. Nahan makhai mana su job thambani ngasi hanglubada. Breviation na mobile.ni. Henthoigi miss call 56 Hefava 27 Thoibi 12 Inauba 14 Ima haina thaba number dagi so 6 miss call lerami. Sel mayam ama account da changakpagi message lagli da su ore. Ngayaktang call hangbada henthoi thaba number do ring lai. Ring do lakpada yam thuna call kaklaga airplane mode thamjili wakal da su asum na khalli. Tako taka digi nupani nupi so khakoi bazani mari pakhang do. Sana thoi fat phawzilai. Kanabuna haise. Mi ni mi na thau to. O wa lo liba kai do ni ne kong na dre. Fet lauraga chatki ichen di lakhiba message sing do phaktok laga mathang pathari. Maya marak tu da yai phabagi asangba message ami yorami. Nongdairamba londu singarogi. No inaw budo khara ngang na biro. Nangi handa crore manga fangadoi do lam leirase. Aduga hospital haibada sawna botnarase. Mana khulakhiba wale to amuk laururaga maduda yauriba mayamda lauthokla yengi hana su yengkrabani. Kaigino mayam siba wale tahapla koi pupurise. Moigi se sel mayam se lauthokadaba male. Nongdairamba haiba nupase. Has khangjadena. Mayamdu mafam chana loisilaga thamlamle. Aduga wakal khanna sana thoigi nakta phamthei. Kaubira kano chalo. Ai nangwanda kaukrabane. Saganuba ai wallet am kholle. Aduda ATM card voter Aadhaar loina yauri. Adui mathakte ATM da crore manga hena yawbusu yauri. Sana thoi lambadagi longna khango hogolaklaga ichangi lengsum da kollaga pakhatna. Yame he adui nupa do thiraga pithokise. Pau tabada mihunse thunda jong heba. Aduga khunma mana tapnaga hai mi khangna adi kamdauba. Khangsanu kaino. My friend, I say reporter ni. Kedo bagi pakatoino. Asidai hin madrak makol da hingli isidai. Kizai be mana. Hera kedo we kidoino. Saponde. Loi krabani. Ada han bam lai bani lautho. Kedo doino. Ho iruzage. Si haraga chatkre. Asil mayam do yum saraba karam lairaba. Koi ba chatlaba Korea da. Yade. Ay afabi oidoni phataba tambe yade. Magadina badai ay sathi na phari kaino. Nokjaraga mandrang amada tawi. Asumna inawbana haiba tarik taramanga numaising numit yoragle. Inawbana di supna tangi ichan nga sana thoiga khaktang kausaning bani. Adubu mayambana yai phabugoi su kausilagle. Makoi ba ubada inawbagi hing kaba haidu oire. Aduna suplagale. Madu ubada henthoina. Inawba isuksu ido kaigino. Thoibina pen draba. Inaubana adoina te che thoibi aini manabe ani haikibane hosupok laktri. Ngaifabana noina chinanaw se nupi na yade ne. Inaubadi sawning la kong khumdori. Yamung di khangde aidi yam yai. Nongdaina ngaifaba ngangna rono ising litabani hanubana olakpane kanaroi. Yamung di karino ola adana. Ai budi mathomram khangdaba laino olakpa. Ibunga amta sango kusum na karokpani madu tabada. Oima
Henthoi thoibi aikhoi angang ahal siga wari shanaramuko nongdairemba nokla ka khalakli inaubadi pairaga leiri thoyenbana inauba namai ka loina paiba tari mai laksuni ke dorage traffic jam orambasu yai yaifabana hoine thoibina gari thawzala isira nang ngai duba makhoi pulak ning thori sana thoina thauraga ichanna tongbani aduni yaifabana ichanbu ude ani da ubada inauba chenthok oklure ngasai makai suktharambado nokmi tawri inauba aduga hai phamo noi ngai ba kuirabani ai machan yaifabana yam harauna kauzari ichan su yaifaba ubada noklaga da su leibirami makhoi ni kaunarak pasida atai ru tingak yingni thoyen bana kaino ani sendakti tanyam chanaida pagalon faunabro noine inaubana hana khangnabro dai phaba khangnai ichanna dani se thengna khrenongma henthoina o noini keilamdagino khuhangdudai inaubadi mabukto hu kare ma noina khumei jenthoi mana sanathoi mana ichan animak moirang deini thoibina o kai de honari banoi ni de handakti ichan oina khumei jem college tami henthoina o angani ne chiche ko wai khoina halle ai henthoi singzamai dagi mani jewelry gi mapu thoibina aina thoibi kawa dagi sangai computer gi mapu ani dunda pallibado ichan ga sana thoiga sumaming tare adum khangi adubu tawriba matawduda sum masana masa kanano takthokjare aduna khomlebagi mahot noksinare khakjaktang adubu inauba madi ani dubu nungsidaba misak oibana mabukta soli taktrasu yarsida takchaning poni rasi yaw da kai nungsidaba mina tawthorakpase nungside ko khakso asumna tawringe kusumga nongdairembaga thokminaragle ichan sunga sidi nongdairemba mabu ubada banglawi karigi walettugi nongdairembasu ichan ubada mamit sukna yengli madu ubada ichan mamai phatnon tharaga leiki ani dugi matauda yepabaga thuyenbaga surami kusumne he kumlakpaga ichan ga sana thoiga bo yenglaga nakhoi nira isa inaubana lakani haibadugo aw imasi machin khra yangba sana thoina thokhumdorakpani nongdairembadi manaw nupada haife dingli maduda yam harauna maya higatla lerami kusumna o isan ga sana thoi ga haigum tawina kanana ichanno kanana sana thoi mana ichan aduga mana sana thoi inaubana charangna ani dugi masat taklakpani nanghorrei matagum hairakpasida nongdairemba khaudem lei atai dusu inaubada loina sandok la yenglami ikaira male inaubado sakpam hanjillaga leiki kusumdi machagi matauda nokchai ichan ga sana thoi ga di kusumda mitkopta yengsai yengpham su thokpani mapalei talim sabi thambal gumbini makhoi ni ding asina hanbani kusum mabu ujaba sana thoi mabukta pakhatpa pokjai aigi mathong ko chada siga inempo oidori sigi matau siga ai chana dau mandre atopa ming hobana phadoira khangde ai nu pa so yam nungshi kamai tawne ichan su mabukta khanjai sana thoi Shamurai ba phaida aigi si inempo to asumbo ina phangjaradi nungainida ani dugi mondrangdo kusumna wangang pada pungchai chai nakhoi mayamne hara hara pangthokmino ima sidi chattaba yadaba thabak khra leire halak laga ne icha to magi pi na pohana birage nakhoi lakpa yam nungaire mayam si haitringe kari haikrabagi tahodrabani mondrang sanaroba ani dudi aduna gyan tadradana ichanna khumlai hoi ni si aduni dane imausidia nongdairembana khanga herakpani kana imo haima ini si kobagi haibani ni ibungo o makha tapam khangdabai tuminna lei kusum su phamlambadagi hagotkre ibungo imagidi nangonda sinaramlibaduni nangi hongnabi thokpa ma tawramganu ko angang mapuni nungsihanganu mathawna ngairaga leibagi mami mayek sengna tai ichandi kusumbu pamjana kalaksana yingzahawi maman hing chatkibaga inaubana noini amta mathakta karusilao yaifabana mai khutha divo khara torakani chehi matangani ichan laodana ei nang wari sana do yam leire
Wai Satabada, Nongdairembada, Masa Kangjada, Inaubada Philip Yingse, Ichenda so Muk Yingi, Adoba home to the Adam Inauba Namakok Chinlaga, Kakat Pauki. Nongdai, Nangita over Fonda, ring Jetlami. Hentoin Hayovado, Tung Tanga Jetlibi Sana, Nasunataki. Madi Hentoi and Madi Tobi Anisa, Masak Udringi, Maming Kankrabani. Toyen Mana, away Vero. Kuibadinatida, Haktani, Adam Optoxin Kida. Yaifavana, Nangsel Mayam to the Kamnova. Nongdairembada, Mito, Matak Jetlibi Sanda Harip Yinglaga. Adone, Matasut the Sai, Ima Hangandana, the one Tanjeraga. Mama talked on Arun, but Havokto, my park Tainabado, Chumazani. Toibina, Adulator the hospital the Topotare. Nongdairembading Angriba Wada, Punin Chamatre, Isangawari Sananik Banangauri, Adobokum the Yadavana Kumli. Topotaredana, Credo Pile. Yaifavana Imasi de Lorodana, Yarakaninang Harade. Hangake. Matakte Inaubana, Kandanok Patarak Bada, Nongdairembado, Letapum Kanglatre, Charang the Behele. Hentoina Kaino, Inauba Tobi Harbado, Tauresidana. Makoina pull up Jangak Badadi, Ichangi Inaubaga, Lemai the Pamlaga, Warishan Ramli. Aduga Sanatoina, Pamung the game Sana Lerami. Yaifavana Inaubagi Mang the Lepaga. Happy birthday Inauba. Madutabada, game Sana Ribe Sanatoida, Inauba the Fatingly. Inaubadi Pamlamba the Gihawat Gray. Aduga Yaifavana, Magi the Maktam Biribu Kudolda, around the Lowy. Thank you, Diafaba. Adudagi Makuete do so, Matong Manau Nina, Kudol Tori. Maduda Ichenga Sana Toiga do Yingli. Kangli, Sanatoi Matai Sokli. Nasai Makuini na Mondrang Toringi, the Hodrabani, Kusum Giwa Pomda, Masi Ebatai. Ichan Supamla Badagile Palagli. Sanatoi di Machi Ling de only at the mug. Matau do Obada, Hentoina Dak Hangjili. Nuini di Campi Traba. Wahang do the Sanatoi, Maruluk Taki, Adobe Ichani Samzilaga Kumi. Nasai ne Pire de Che. Mi Uhanyapoti, Lona Picre. No laga kumba wahidana, Nongdairembagi Tamoida. Arumba posa amana thomluk pagum phawi nawbana che hentwe ekhodi wayam khangbanida sanathwe asai phawdo koi tholusi hai ko sanathwe mathai nungai tre khangbana hairakli bani inaubana khallubadi ani dubu khangandana angak papi khallubani aduga dining sarambana ama oirakbani pungsai sairi sagacharuba wakhal pumbaso sanathwina Mapukni Nushina Kumlapani, Magi Maongse, Inaubagi Chengana Kandabanate. Toibina Kaino, Noitako Yabra, Equisi Aldini. Hentoina Yaye, Punakoruse. Toyin Mana, Nongdai, Nandikam Doba. Aidiare Yaipabadi Pukning the Harause, Mana Yaru Harik Pasida, Adobo Nongdai Manamakatari. Nangwari Sase, Mutomtani. Yamboa, Kanagano. Mayam the Ying Libado, Ichanda Orambaduda, Pakana Mukasu Inauban Hangjeri. Kakagino Yambo Madang Nupan Hang Libado, Kumbagim Hod, Ichanda Ying Laga Ayimang Karo, Chalo Mahusana Gazil dress Nakta Sachabaga, Sakyam Kakpani, Manasari Bado. Ataina Pakana Rabasu, Ichandi Kaishu Tosada, Sanato de Kashutori Habagi Ingitarum Laga, Makong Tang Bawi. Sanato Nimi Paisaba Mata Obada, Inauban a calm Gitorabada. Yaifabana Nongdairemba Giling Balda Kutamli Nongdairemba Yaipabagi Makut Fat Lautui Adogi Inaubada Oin Hari Inauba Nang Noida Yaifaboy Tohin Boy Tor Jalur Mada Etilagi Masi Hiram Lagani dot Tung Mang Taraga Jetki Inaubadi Mayamana Karishu Pataba Tori Kangmana Daifava Quikurse Sanatoe Aismutaso Kishutori Yamunori Sananing by Uramni Inauba Noikoiru, a yarrow. A sick of Hiram Laga, Sound Toki. Larin Mapi Chatrabada, Machasing in a Kibagum. A day to say Pagi Matung, Loini in a key. Town Riba Matoda, Sanatoi ko Ingang Ngori. Makoi Chat Kibada, Nuaita with the Hiron, Inauba Makwang Mitlaga. Why, Hexangi, Chay never seems to be Chapiro. Happy birthday. Waro Bakunjilna, Wahai Anise, Hiram Laga Toki Sanatoido. Warori Bani Haiduna Toribada,
inaubadi inot hapo oina thogle yaton khasik puthoklaga noklaga gari show pairaga chatkhribadugi tung inaki somdaso ichanna mang tharaga chatlambadagi chaplepi magido nongdaina mang thaba ngairibani nongdai su kem khanda mang tharaga chatli tung thanglibi nupi mana sida sarase kay warino chatlambadagi lepaga onthorklaga hairi thajadriba kaidro aigi kada pusandorena madura warido tawrakadoriba nupa magi maraido khangbana nupi mana sa thaidokibani nupa ma so koithokpa yaroi khangbana chumjring hangai aigi wallet wadu haiba loidringeida ichen wallet to lauthorei aduga manakta leiba table da thamlibado ubada nongdairemba madi maya kai maramdi mana pakhang oirakpadagi thengnirakpa nupi amatana asumna manghoraba pot amatta pirakpa tawkidre mak masana nupiduna lawshile khangna mangkhiba ngaktani ichanna wallet sida kari yawge su khangde yengde pot manglaga ingonda tainerakpa yaroi nongdairemba wallet to paikhatuna yengli ATM pan card ti yawdi adubo channa wamangyan khibana hangbadi ngamjadre aduga mahusana mahak masa yamna cheksanjaba misakni aduna atopa ama oina hangi kadaidagi fangino gari manungda yawarambani ngangnariba warido thoklaga amasat hangjilai leisabina kwa chaido kaigino ha mari suklei leinadana wahangdada ngakna hangdoklubani adubu nongdaire mamadi khonkan khalai leisabina yam lemjadaba tong matung chano yeningde chani nupa na chapade yabro ai nupa orsu chadi nupa loina kwa chadabani madu tabade changi mai thongna tariba mamido khangbana makhatai o nahan gi dudi nangi da yai phabana magi mai ngak nuba pirakpane ado I chakide ichangi mabukta yai phabado karino khalai kai khalino keshum khandida wari lo ready chatlage yaradra aina thingadoini yarani itomda hanjakrange inaubada ina thilakani haikibado tahobana tro talna male ichando khumdi khumaktre karinta maduda kari khalubano nupi magi mai thongdada mikup ama yingsilui adubu khangaude mihun mathong khangdana chongkhalai adumna tawrakpaduda michel amagumna phatlei thoktuna kada changki nongdairembagi thazadana oirakliba matawduda ichansu ngakni lehawi ka manungdani nongdairembado sor sakna honjei thongdu khasik hanglaga lona nupi mana leplibato yingserei ngha genglaba tung thongdu nga sili adogi sing bottle ama gatga thaksili karibu toribano khangde pakna thorak patawde minute kun muk leiraga nongdairembado mafi hongna thorai mana thorakpada ichandu tung onthoklaga phone da wari sarami yaye ai nangna balakchage as adumai haino nungsibaini laktoise hoi thamme nokle leithori adubo nongdairemba mana khuttung bunaraga nupi mabu chadogi yinglami maong mandana irang yam kalamina makha taramda chatpa hoki ichansu sugatlaga inne ani do lakmina bahobaga mayon call tawsilei hello mayon mingduda nupani khangbana gari thorambado nongdairemba ichanda falap yinglamlaga amuk onthokre mayonna kedorege sumari saba yagadro ai lambida leye horen yoraga text oina tharake sauno ko call kaklaga nakanda leithoki BT Park da inhaboy ga thengnare makhoi ani khak oirambaduda nongdaina ataidi inawbana ngasaina yawdubi chatkreda o adudi nang moini thinbiramaga nganhalo hoyambong fare dudi machinda wa nganglabaso midyeng dudi hurandana ichanda yengki midyeng du horiba inawbagi wakhaldi ayawkhre mayam bhek satkibaga panthadana hangi cherok proyambungna cherakti chumna wari sabani sengabo thazakidreda chingnakreda sana thoina chingnabirano ai kok ngawre ichen hando kya watlige nang lehawge hairo ichenna haima kai songno dubo inaubana ho langi bane ngasai dege punna la amdau manbra
tokai tokai isai isai gari da det chatlini nei dro khai dai nongsa sana thoina nei ni nak nang nei ni bana ani du su han khre adom inaw bu do lehore nongdai remba mayum yorabada wakhal mo on khalli ichan bu ubada mana ngasai chong ki mi hul da ningsing le inaw bana yai fa bo hoi chat ki ba kui re hairak pada amo kok to chong thorak le ngasi ahan bo oina nongdai remba gi wakhal da yai fa bo khoi gi maram da khan ba hori kaigino taklam dana chatli di moina madugi nu pi duna aina farisina kari adum na khallingi yambo chenda se bi kibro nongdai remba khangbai kai boy kai angang lo he khangine ai bo angaw bro ke do bai chei doina ba chumna wari sum sabani adoi di yai yambo ichan se am phabani tathi ta oina to binu ko nongdai remba kai sum ta khumde inaw bana table ma thakta lai ba file do ubada kai nom ning silak laga lauraga yingi mayam badu utli yingune yambo noi marup sing nu na lauri balon mayam du gi sendoini kayam tarange inaw bana kudom bi thin dana mayam bada yinghanli ngasi ichan ga thengni rubadagi mabu khazak tapthaba matang oibagi manaw panas hari basingdo tari bani yingli bani natrabadi mana thokpa lekhradawni dayai favagina 39 lakh aduga chi hendugina 27.9 aduga tu simana thoyen maga thoibiga gini yamu ngai de makhoi se kya thaja debo yamu wakhal tabiyu haisini nongdai remba manaw dagi file da laraga hanbo eni yingli tanja bududa inaw bani ichel da call towi sana thoidi ngasai blog piram lamani ichan no yorabo madu tabada nongdai remba do haifet ingi mayam bana yingak pado inaw ba ka dagi thoki nongdai remba gi wakhal da asumna khanlaga lehowi koinari haidu ore zalane aduga aina masi khalisina kaigi mangak fat hai aduga file du da amuk king bahawi yamna thazadana ngasi nongdai remba gi thamoida amukta phau khidriba mato ama phau khrabani